tama suruga mamadeni duwe pasalan tak kata ni masa tajagai madeceng nomor sedi aja mupat di boleh rilalanna atita melo pijariwi yarega melo punawanawa majai pada terupa tahun. Nomor 2 aja mupat di boleh siriati rilalanna watakaleta nasaba masih sakitu menderita kitu narekomat di boleh siriati rilalanna watakaleta. Ustaz deja kasih ule perengi aga Pak Burana insyaallah taje ni Pak Guru ki Pak Burana supaya selama ki pole risiriati. Kalau Tuan pergi ke Mekah, jangan lupa bikin acara. Kalau sudah ada Ustaz Hamka, jangan lagi ada yang bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sama-sama kita hormati Bapak Camat Baranti. Sama-sama kita hormati Bapak Kapolsek Baranti. Sama-sama kita hormati Bapak Babinsa. Sama-sama kita hormati seluruh hadirin wal hadirat, ibu-ibu semuanya yang hadir di tempat yang penuh berkah ini, insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah rilalanna iye watue degaga ada ia makasingi puada sengadina ada asukurukeng marajaye lau risese arajanganna pengallahu subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah narik pemelo mak kita angkamu pawedding ipake mak kita. Alhamdulillahi rabbil alamin. Narik pemelo mopi maring kalinga angkamu paparing kalinga nawiringingi pengallahu subhanahu wa ta'ala rilalanna ye onronge rilalanna do cilita. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah nariko meloki minum meloki mandre lalan namo pa inungang inola tama lalan namo pa anrebe inola tama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ibu maga ni kira-kira nariko tanyana lalan na inola tama inungang yimpus mani limay mani ipatama iyola patama anrewe limay mani iyola ipatama inungangi maka idi atan pong Allah subhanahu wa ta'ala nariko makanja mopi itu maka si mopi itu aja mutakalupa syukur maringerar pong Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah nariko meloki makareso meloki makaluang ang kamu pa awatangan na wiringi pong Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kamu pa agalankan na wiringi pong Allah subhanahu wa ta'ala. Yuli mo pa makka way si pantingi. Yuli mo pa makka way si butuloe. Baka yuli mo pa makka way si kacaye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nasaba ang kanang kamatu sewa watu. Jangan ka way si pante yuli makka. Jangan kawai si botolo yule maka
jangankan wisi kaca yulle Makkah. Ibu, wisi sinru madari dek nana yulle Makkah. Itimpu mani, isinru kan mani pinung. Makanya ini di atan na Allah Ta'ala. Ya ko makanja mopi itu, makasi mopi pakitai, mataram mopi paring kalingay, mawata mopi watak kalewe, magala mopi masinay, pabarrewi andre-andrewe, aja mutak kalupa, syukur meringerang, ripang Allah Subhanahu wa Ta'ala. La in syakartum la zidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Nariko ang kepada syukuru kiwi papedalena pung Allah Subhanahu wa Ta'ala la zidannakum de napaja na tambayang pung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan namuan nariko masakariwi. Inna adzabi lasyadid. Inna adzabi lasyadid. Majapu pacalaku maserro mapipadi. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat temma patuta de napaja ikiringangi lauri ale malabbina nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mudah-mudahan selawat yang kita baca insya Allah napaturungi pong Allah Subhanahu wa Ta'ala barakakna rilalanna ye'un rotta. Napaturungi pong Allah Subhanahu wa Ta'ala barakakna rilalanna kamputta sehingga makanja manangi wasilina tanat-tanatta. Amin ya rabbal alamin. Makanja manangi wasilina galutta. Amin ya rabbal alamin. Makanja manangi wasilina daratta. Amin ya rabbal alamin. Makanja madike manangi wija-wijata. Amin ya rabbal. Teralamanangi anak darata. Amin ya rabbal. Lakuto pajandai. Amin ya rabbal. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, tabarakallah, nyaman na isadik. Ya koto masalawat makbiri jama bersamaan. Namo dini apalah ide tunis yang isi buata. Yang penting pakai dia demi itu muta. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya alhamdulillah luar biasa malam ini insyaallah dua telu barakah ipuliang. Maka dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nigi salaibi bolana na jokkari masigie jokkari bolana fung Allah Subhanahu wa Ta'ala selain daripada menjalankan ibadah-ibadah fardu tapi jokkatoi tudang maring kalinga apalagi peringatan maulidna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isalaiwi bolata harusnya istirahat ki, harusnya wadi jajan kamelo menonton film sinetron, tapi natinggalkan mana ngero, melo ilok kajok kebolana pung Allah Ta'ala, maring kalinga, pangaja agama na pung Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah, rewaki matu, lolongangi apalan, umrah, taman, sempurna apalan. Tapi sarakna ibu sarakna makanja niat tak milo mimeto kilo maring kalinga
Imi ko milo malagalaga tallo ay dewi sengir matur. Okay. Makanya hati-hati ki ro anak sudah pena burai ro hati-hati ki. Apa ya biasa winger rawat ku anak-anak opo jimonro ku burai. Aginya waktu ku minre ko na burai monro tur maka di nenawanatu mariawa 10 tallo wale. Ternyata digaga tallo wala si di mo magay iro to milo malagalaga nalik jala ka ku buk capu mana tallo na pakitokong. Makanya hati-hati ki monro ko sudah pena burai. Yang kedua alhamdulillah dindrik na pasangangi maka de aja talaga-laga kode pana selesai pi acara insyaallah. Iya. Selesai pi pura pi baca perilo doangangi supaya mak barakah iro talo yandre madice mana ngi matu sukses mana matu sikulata. Iya. Ye kong kana buntu nandre talo matu repule salawaki insyaallah macam matu. Iya. Tapi selesai pi acara. Yang kedua keselesainya acara dia merigaga laga-laga ki. Yang penting aja mulai telo na Pak Ustaz. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Angka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tudang ngiri tengana sahabat. Tudang ngiri tengana sahabat. Riwayatuna tuda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam takuma berkade Nabi ya Rasulullah. Maka dia Nabi wahai sahabatku de namitta matu angka taulalu taulisa suruga de namitta nalalu taulisa surugain de panamitta purana nafuada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalu ni angka na tahu lalu marica janggo na tete sandalakna. Hari keduanya tuda si nabita reon rongero riolona sahabae mak berikada si nabita maka wahai sahabatku tajan ni de namitta matu angka tahu lalu taulisan suruga. Dia namanya nalalu taulisa surugai. Dia namanya purana na puada Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu sinange dengan orang yang sama ia matoro lalu iwani marica janggo na tete sandalakna. Panasarami meni sahabat maka dewe agak ngari na pugau iya. Hari berikutnya makbak ketelui hari ketiganya maka desi nabita de namitta angka matu taulisa suruga lalu okko yolota. Pada saat itu de namitta purana magisana mabirikada nabita lalu siro tawe orang yang sama dari hari pertama, hari kedua dan hari ketiga marica janggo na titis sandalakna. Akhirnya yero sahabae dengan penasaran magina penasaran melo misangi makada aga pakkasiwan ni tawe aga pakkasiwan ni mannasanasani ale malabbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jamingi mutama rilala surga pammasena pengallahu subhanahu wa ta'ala. Ya. Melo mitai pada Bilal waktu Bilal penasaran ni Nabi sallallahu alaihi wasallam napudangi Bilal, ya Bilal, bima sabaktani, Bilal, agamu pogau Bilal, wen kalinge uni sandalakmu rilala suruga, bima sabaktani Bilal. Maka di Bilal, dituga ya Rasulullah, maka dah engkah, ditu juga sana kada engkah, maka di Bilal, ya Rasulullah kecuali ini dewa jenne kecuali kupura kak mak jenne mas sempaja sunnah kak jolo duan rekan. Dewa jenne nariko sangadina kupura kak mak jenne mas sempaja sunnah kak jolo duan rekan. Maka din nabita gara-gara ina tu mupan nanungang sempajang mupan nanungangi mujage madecengi sehingga yang kalingami meni oni sandalata lepak sandalata rilala surga pammasina pengabahu subhanahu wa ta'ala.
Sehingga sahabat ini penasaran. Watunna penasaran nacinrolay nang ito laloy. Nacinrolay. Purana nacinrolay narunti bolana kado yero bolana. Ino bolana. Sanna puran ita yero nang yero jamaah dimuliakan Allah bajanna lawi bertamu. Watunna law bertamu melo mitai aga amalan na yetawe. Aga pakkasiwan ni tawe sehingga law koro maka tokatto ya assalamu alaikum wa alaikumussalam. Puran maka de di kagar munro bolata mak ban ni talumpan ni maka di pune bola ye de na marigaga waddi monro ni watuna monro ma ban ni tayero de to gaga istimewa na saksikan de to gaga luar biasa na saksikan. Yeko tami waktu sempajangnya lawi mas sempajang. Yeko narapi waktu nalau galungnya lawi galungnya. Narapi waktu nalau matana lawi matanang. Narapi waktu nama pupu lawi mapupu. Detoga istimewa itu yang terus. Neita degaga tami waktu na sempajangi mas sempajangi. Detoga istimewa amalan istimewa na saksikan. Sehingga ganna italum penni talung ngaso monro bolana melo ni masimang. Waktu na melo masimang na podang ni punne bola maka dayero kasi sitongan na ya monro ka makbani melo ka mitay aga amalatta na manasanasan idi na jamingi nabita sallallahu alaihi wasallam taulisa suruga manasanasan maka dayero idi satu saksikan idi mitay degaga detugaga luar biasa taita madeni nangis sabay. Waktu nama de sahabae naliwangi 2 meter nobi pemang wahai sahabat loki mai rewa pemang waktu na rewa maka de kecuali rilalan na uran kecuali angka 2 malak da ujagini wadi jaji gara-gara yero wadi jaji maga sanna iya nasabari nabita sallallahu alaihi wasallam najaminga tama suruga. Maka denir sahabat ada niru duain nomor sedi iya naritu de sisa nang kanompo rilalanna watak kaleta melo pitanna ipadanna rupa tau de sisa nang kanompo rilalanna atinna melo pijari ipadanna rupa tau melo cerita jai padanna rupa tau iya malak dana jagaiwi sehingga maka de sahabat wadi jaji gara-gara itu najamini mutama rilala suruga pamasina pengabaw subhanahu wa ta'ala. Bisa saja ada orang amalannya biasa-biasa, detoga istimewa, tapi mapacing atina, denang kanaman nawa-nawa maja lori padanna rupa tau, denang kanaman nawa-nawa melo pijari padanna rupa tau, melo pitannai padanna rupa tau. Bisa saja orang itu sederhana dilihat, tapi malupui risisina pung Allah subhanahu wa ta'ala magai macinnong yatinna mapacing yatinna sehingga di nengkam naman nawa-nawa maja lauri padanna rupa tau jamain dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat ini di madari deni le tangini iya madari tonya iya kusiruntuni tak 2 tak 3 madari ni lari ni cerita bunga namo pajolo aden namitai cerita naramatu min riasi pak dan rinna naramatu tamari dalam pola madari tone madari deni sedingi iya madari itu mana-wana majaki pada rupa tahu iya si bici mitawe nasa si alene bici nakada tanatu gaji anak bicir iro lagi nangi tami pacaramai nape tam na buka pintu na nangi mesin nakada igaru milo macarama iro pas sungko celak iro matanri sungko na wadi siya langga bandat sungko na tal ibu desi nat nanna tapi kedo si timuna ceki kena kadikir nasa si lampir sungko na si bahasa rubanda jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala makanya ya Degaga rilalan na mompor rilalan na watak kalena melo pitan ni padan na rupa tau
melo pijari padanna rupa tahu, sehingga orang ini ijamingi mutama rilala surga pammasina pung Allah subhanahu wa ta'ala. Maka de sahabat na pudangi Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata dari sahabat, atadaruna manil muflis, maisada tawang kay bangkero, atadaruna manil muflis. Maka de sahabat tawang kay bangkero, matur ya surimun rinna pung Allah subhanahu wa ta'ala, iya naritu taw ang kay rogi ri jama-jamanna, rogi ri balu-baluna, makanja sarona namumudalana lututo. Maka de Nabi sallallahu alaihi wasallam tania iro taw rogi matu, tania iro taw bangkarro. Kaya paliasannya taw bangkarro. Maka de Nabi sallallahu alaihi wasallam iya naritu taw matu, ang kay panguluangannya apalah sempajanna, panguluangannya apalah hajinna, panguluangannya apalah pakaswianna. Tapi mana ro napakimana mimatu masokong riasrimon rinna pong Allah subhanahu wa ta'ala. Magi napaki masokong nasabak de napaja napijariwi padan na rupa tau. De napaja napitan na wi padan na rupa tau. De napaja nabangga-banggakan ni alena lauriolona padan na rupa tau. Na'usubillah summa na'usubillah. Makanya betapa banyak orang mutamari lalaranaka nasabak de nuletahang itimunna. Jauh sebelumnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maberka dari lalana adesana, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Nigi tahu matapari pong Allah subhanahu wa ta'ala na ni asrimon rinna tarulalu mak berikada wirikada madeceng narikude nulay mak berikada wirikada madeceng auliasmut amma kokit. Terkadang mulut ini tidak bisa kita tahan. Nauzubillah summa nauzubillah. Inilah yang menyebabkan sehingga banyak orang mutamari lalang rana kapacalan na nasabak de nulay jagai madeceng ni timun. Sinina toma-toma malabiku sura malabiku yang kay ria masewi rupong Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya tau ang kay salama matu iya naritu tau ang kay jagai madeceng ni lillana. Tau ang kay jagi madicingi wirikadanna. Wirikada yang kay puada rewa riale wirisisina tau ang kay mak berikada. Maka pong Allah subhanahu wa ta'ala, in ahsantum li anfusikum wa in asatum palaha. Nariku mapidicik itu mena alita matua tapi dicingi yen nemu nariku mapijaki alita matua tapi jari. Angka tau malu biningan maronta alu biningan na sabak wirikada de ni seng matur wirikada yang kay melo na pasu. Kebetulan yang katau malu biningan yero laken na takapoy sahabat na lawi bertamu ko bulana. Waktu na law bertamu ko bulana yero sahabat na ro mananato na maraja pakutana. Tudan ni ko bulana, tudan ni ko kadirana. Kebetulan yero kadera nunre tudan kadera parah. Maka di sahabat na wi kanja paha kadirata podoroni maka dero sahabat na ro alhamdulillah tidung itu podoroni tidung mana kana kada tidung kulo bal uleng kadira tudang ekor kadira na ro napa mangoloyolo ni te lamari je para to pana kada we ibato wi te lamari te podoroni nakada ikero nasa saping talu saping ubal uleng lamari dena metero Ibu, dena metero masu beni ne polilalang bawa baki si bawa bepas bawa pella. Napatali wi pellai, napatala tu bawa bipai na jallo ya punang isi bon na jallo beni na. Maka de kuy pale agatosi maka de lakin ne nyarang. Mak jallo beni ne yang seng nyarang betuangan na ada. Nyaran na balu nak binengi sehingga tapi apa yang terjadi? Tersinggungi binena gara-gara ro berantakan alu bininganna karena kita tidak mampu memanage
ungkapan-ungkapan ia angke melo ipu ada. Wadi jaji makanja were kadae tapi taniasi onronna. Wadi jaji oko si onronganna tanasi wattuna. Makanya si kenapa onronganna, si cocok topa wattuna, si cocok topa makanja si onronganna, si cocok si wattuna tapi taniasi ero tawe si newa irne si kenangan mil ipasuir kadai jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga terkadang maka ditawe tidak sedikit decengi puada belum tentu naduk pamadecengi tawe apalagi mimeni narik ko jami mena ipuada jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ma yalfizu min qaulin de nanna sidie tama bicara illa ladai raqibun wa atid, kecuali ang kedua malaikat narik ko decing na puada decing icatakan iya namo narik ko ja na puada ja icatakan. Makanya ibu yeko angka tahu cerita jaki, yeko angka tahu punawana-wana jaki pesam muiria na sabak magai itu adalah amalan gratis untuk kita. Ayo cerita masoloi amalae loke di jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tapi ko ini tosi cerita utawe nauzubillah summa nauzubillah. Sinina atanna Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Magai de nang kanompo melo punawana majai padanna rupa tau. De sisa-sisa nang kamuba rilalan natin na melo pijari padanna rupa tau. Nasaba nigi tau melo pujari padanna rupa tau majappu alena na pujari alena riale. Contohnya angka tahu angka raja yero rajae punewi ajudan 2. Kebetulan yero ajudanna angka malampu angka majekko. Yero rajae malada na poji ro ajudanna malampue. Sehingga ia nange tau majekkoe turi majana wanawe mite si bonne yang sebab malada ipoji. Majana wanawe si bonne na sebab malada ipoji. Sehingga apa yang terjadi? Nabi ci irajai. Unro melona solangi padoranina nabi ci iro rajai. Maka de raja. Manu geri maka de geri yanu raja. Mak bau geri sumpata. Napodangi raja. Maka di mak bau geri sumpata. Maka de raja. Niga maka dan akade yanu raja. Maka de raja tidak mungkin alena pawi na saba alena makanja tauna. Maka de subhana eko melo ki patantui eko melo ki pakanasai melo ki mite coba-coba ni muli mak bicara ko yolota pasti na tutu timunna. Padahal tania timunna raja mak bau alena mi na hargai na hormati raja jangan sampai timunna kasih mak bau sehingga naganggu raja jadi ko mak bicara na tutu timunna. Sehingga apa yang terjadi nolitongan datang surat panggilan menghadap ke raja. Waktu menghadap ke raja mak bicara si bawa raja na tututonga timunna. Waktu mak bicara si bawa raja na tututonga timunna waktu si bawa mak bicara raja maka datongan ni raja we nanutonga kasay tersinggutongan ni raja akhirnya ero raja moki se di surah ager noki surah pak gere na kiringan imati ro algojona na podangi koral algojonya maka da tolong ini orang dipancung potong kepalanya dan jangan terima alasan apapun elapital wero surah na petaro Quran pallo maka dero tawinang yawa wai surah istimewa na linga raja padahal surah pak gere akhirnya nalah tapi tayo nang tahu makanja na wana-wana denang kana maceko-ceko denang ka majasipa majakalasi de tulu makanja na wana-wana na tarimi ruang paloe dengan gembira dan penuh senang padahal isa nero adalah surah pagire masuk ina bawai na papi-papire ngero dengan gembira si runtu nangi si buana nangi meloi jakalaseng neiter makada aga itu nakada ada dong, ini adalah surah istimewa dari raja untuk saya. Beliau memberikan dengan luar biasa. Maka dia Rasulullah, tanianu mitu anuku.
Tania na sana kadidi ya tu mina lian raja nak kadidi iya mina peruntukan itu raja nasaba alina nangi pudang raja masulu muli iya mina sana kadidi nalaga rusurai nasaba na cowata nginangi alina nalatung ngi rusurat na sibuana na bawa loku algojoe waktu na bawa ku algojoe dengan hormat dia memberikan tabe tuang ini dari tuan raja pole ko raja nalingi yang sengi surah pemanu sana penaikan pangkat ternyata surah pagire nah bukai algojoe napa na baca madeceng maka da tolong dipancung orang ini dipotong lehernya jangan terima alasan pura namuna bukan apa na tutu takapiru tikengi masih tikengi maka dia jolo tania nakada jangan terima alasan apapun sehingga apa yang terjadi bu malak dak melo na pijari si buana malak dak melo maga sana solangi si buana alena solangi rialewi alena jamaah dimulakan Allah subhanahu wa ta'ala sinina atanna Allah subhanahu wa ta'ala itu yang pertama macinnungi atinna itu yang pertama mapaccingi atinna de nang kana mumpo pitanna de nang kanumpo nawa maja lau ripadanna rupa tau makanya idi de sisa ngi nawat dingi si pandang enteng de sisa kinawat dingi di si tuna ini de sisa kinawat dingi di si pakaryawan nasaba wadi jaji yang kei pandang enteng ternyata matandre di posisinya di sisi arajangan napung Allah subhanahu wa ta'ala wadi jaji ia tahu angkai pakaryawan ternyata matandre winilen dari sisi napung Allah subhanahu wa ta'ala bisa saja orang itu malusa wajunna sope wajah junna tapi macinnungnya atinna matandre nilenna di sisi napung Allah subhanahu wa ta'ala laut mampu bisa diukur kedalamannya tapi ari lalang atinna tasik de rupa tahu dek gaga mulle mukuri maga cinnunganna jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala sinina tama-tama malabiku sura malabiku angkeria masewi rupung Allah subhanahu wa ta'ala yang kedua apa yang kedua ia naritu de nang kana mumpuri lalanna watakkalena siriati narikku minri inri idalik na balibolana ibu de nang kana masiriati narikku minri inri idalik na balibolana de nang kana magasanna na majapina di narikku balibolana minri inri usahana apa angkato tu tahu dito gaga kue kumiru mabila ya balibolana malikipas alena mak denreng balibolanam mali kulkas alena mekke balibolanam mali otoras alena mangoto ambulans degaga makanya dia nangka sehingga turimanya makini nawe pinadina magang dia yaki makada papida lena pong Allah subhanahu wa ta'ala de nang kana si sapi de nang kana si tukar jamaah dimulakan Allah subhanahu wa ta'ala angkato tu biasa tu makun re tu de apa aja turi nanu lakin apa na masa na pa na kasi naro ia menibawa kasi pule kabuting weni ia menibawa kasi dewa bulawang maka de pa na lo meli ulawang mana lo meli ni pura si matu yeleng ulawang maka de kasi pa na majilba si sesa mana tawi alaleku ni bawa desi wajilba si sesa maka de bapa na ala ko lo ko si mala jilba ala kusis kalamana masisa lakin na natar makanya laki-laki kali ini bapak laki-laki yang baik adalah laki-laki yang memenuhi semua permintaannya ibu-ibu eko melo mali beneta ulawang alyangi melo beneta mali aga sana badda alyangi skincare alyangi iya apa ang katuturan itu melo mite binina macanti nama kutu melyangi pangalli badda jamaah dia bilang tapi kalingate di makunre wanita yang baik adalah wanita yang tidak terlalu banyak permintaannya kepada suami
Maka ina tumatu makunrei tolisa suruga. Maka perali pang idi oranewe maka da iro sitongan na jama-jaman na makunrei tania manasu. Tania jama-jaman na makunrei manasu ya betul ibu? Tania masesa. Tania jama-jaman na tania malepi. Aga pala jama-jama tadi ye kumupogo ni makunrei insyaallah arua pintuna suruga surat tameki tega tapile agero nomor sedi pakanja ki bawa todo si bawa si sumpungat talur pung Allah subhanahu wa ta'ala. Nomor 2 pakanja ki bawa si sumpungat talur pada terupa tahu. Nomor 3 ye ko makanja ni puasata ye ko paling kadale lo ki pakai si papuli pakai ngaji. Nomor 4 makasingi bateta ibu. Nomor 4 makasingi bateta maturu lauri laketa. Makanya ibu ye kona suruh ki laketa manasu anasuki. Nari kona suruh ki laketa masesa asesaki. Jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yatona jinasa Allah, apalagi maku kue saman COD sedikit COD. Makanya idi oranewe komelo ya aman ATM ta ye komelo aman ATM ta pastikan yero beneta matinro dena si bawa HP na matinro. Magai nasaba wadi janji matinro ni beneta tapi takiri si barangnya pole Jakarta. Magai sudah dipasang lagi melalui online. Tiba-tiba angkan itu matu maka ketok. Assalamualaikum. Paket pak, paket. Sana matu ibu kair pakai harganya wajai si di juta 750. Ibu kai ternyata jilbab sisi sana masih semi mangi ayah akare suki ayah mama aji magaya. Jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, ana nengi kasih laket ibu ana nengi kasih laket tak kani meaturu turiru api ipasa poliasi na loyawa sehingga semana berita iseliwang mapadi watan na tahu ko Amerika irisa mapadi docilin na tahu ko Singapura irisa abang jambang laki na denisam sini na atana pungabaw subhanahu wa ta'ala. Maka de gagam mompo siri atiri lalan na watakaleta nariko ni te tahu madeceng ni te tahu menre dale na ni te tahu meli waramparang ni te tahu mak bola de nama siriati bisa saja magai nomor sedi makanja ipatan tuan nalori Allah subhanahu wa ta'ala. Makanja yatekan nalori Allah subhanahu wa ta'ala. Hasan al-Basri itanewi Hasan al-Basri aga pakutanana makade wahai Hasan al-Basri wahai guruta magiro idi naturi matanna pinadita magiro idi naturi manyama pinadita aga Hasan al-Basri maka dia matanna pinadiku nasabak de nang kau pusing nariko persoalan papidale pole ri Allah subhanahu wa ta'ala magi na de nang kau pusing nasabak papidale puranator Allah subhanahu wa ta'ala. Nomor 2 magi na matanna pinadiku de nang kawarap kang amalakku melo na puga utawe makanya ro malakulaku ka makasiwiang malakulaku ka masempajang malakulaku ka de nang kawarap kang ro amalakku melo na puga utawe jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya insyaallah idi atanna pung Allah subhanahu wa ta'ala narikumelo ki tama suruga mamadeni diwe pasalang mamadeni diwe pasalang takatan ni masa tajagai madeceng nomor sedi ager nomor sedi ia naritu aja mupat dibole rilalanna atita melo pijariwi yarega melo punawanawa majai pada terupa tahun. Nomor 2 aja mupat diboleh
siriati rilalna watakalita nasaba masih sekitu menderita kitu nareko dibole siriati rilalna watakalita. Ustaz, dia kasih ule perengi aga Pak Burana insyaallah taje ni Pak Guru ki Pak Burana supaya selama ki pole risiriati. Iya. Maka dari penguluta Imam Sya'rawi aja mu masiriati nareko angka tau menri-enri dalena nasabat demi sengi siaga nalak gapung Allah Ta'ala kuri sisena. Makotor memang aja to malada musar ini nawa nareko nakan ki musibah nasabat demi sengi siaga matu papaselena pung Allah Ta'ala nawiriki. Sehingga pepo carana selama kibu ye kupura ki masam pajang subuh. Nare kupura ki masam pajang subuh. Aja tasalewi tu dengan sempajata nare kodeta bacai. Kul huwallahu ahada. Eka 10. Kul huwallahu ahada Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nigi tau bacai. Rimon ripurana masam pajak subuh na baca kul huwallahu ahada eka 10 maka insyaallah selama satu hari itu ipas selama ijagawi di Allah Ta'ala untuk pogok dosa selama satu hari itu ya kumelo pogok dosa turiangkap jagawi sehingga dia na jadi na pogok ya. Nomor 2 kul huwallahu ibaca ke 10. Nomor 2 ibaca kul a'udzu birabbil falaq. Kul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin isa hasad. Yero sedi ayat pakolingi wa min syarri hasidin isa hasad wa min syarri hasidin isa hasad pakolingi ke 10 insyaallah napabeleki pole risipa sipa hasad dan hasud. Kata lu baca kul a'udzu birabbin nas. Kul a'udzu birabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Min syarril waswasil khannas. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Pakoling ero allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Aga Pak Buranya supaya nalaga ero nawa majata supaya tanak dena turiala aleo maka deh iya kapa napitan nakakapake napija kakapate nanu kakapate sehingga idi mato lasewi aleta nasaba lasei mumpuri alewi makanya allazi yuwaswisu fi sudurin nas allazi yuwaswisu fi sudurin nas ipakolingi eka 10 napa itu tu minal jinnati wan nas. Insyaallah ta coba moi si minggu matu ye kuang kata turima de na matan na pinadin gara-gara ye insyaallah manya makini nawani pinadit ta jamaah dimulakan Allah subhanahu wa taala. Yana mencaji papalis rilalan nei watue mudah-mudahan insyaallah pada di manang napa barakah ki Allah subhanahu wa taala dan insyaallah di mana selama kirilino lebih-lebih pamatri wal wahaya. Wafaqana Allahu jami'an ila ma yuhibbu wa yarda wa ja'alna minal ladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.